الزول سوفيس ونوان سوفيس غار السريدة كيني غاروني داوي عندها غدناوي ذا شي دبني غميسن غاف تمليليث ديال نظلي ذي تونس ذي قلنا نرادس ذي تونس غير لاجيس كان غير مزينين دال القبايل اكد ليسبيرونس دو تونس اكن تظرم تربح ليسبيرونس سيون يسوي غير ولاش ديون يسوي يدبي ولعابينس سو بينالتي من بعد ميدران يفوت لي 18 متر دونك دوماج لا جي اس كان تخسر معنا ذا شي دنا يغمسن لا دغا امس إنغمسن إيرزان غير دينا غير وين كان كتولي ما ادم ذوس البيتور لو بيتور يناد باللي لو بينالتي il est peu évident دي فانير مليح دي فوت imaginaire اندياي مساكر لا جي اس كان على حساب كان يدبي البيتور يدينا باللي فيلو دي ناد ذي تماس سون اربيتراج a été catastrophique على حساب دونك كان يدينا le buteur d'Aquilio il a dernier je doute quant à la validité du penalty شتي لعبة قديمة جي اس كا جيسبر que la GSK va se qualifier شني se rapproche وكذا النظام دراوي من بعد فلاس دونك دواكي دي بوين دي البيتور دونك لا ليغ دي شامبيون غاف اكتسوليم la deuxième journée, équipe de Bouin, la phase des poules. Et de voler les de Bouin à l'intérieur, c'est une petite défaite au goût de victoire. Et de Bouin, le buteur à la service, il est qui se met كان بلي عدادي blessé. Benoît rate la balle de l'égalisation. Les joueurs applaudis par les supporters. Chetty est allé saluer les fans kabyles à la fin de la rencontre. Voilà, donc hier, أين دي بوين أزول في الأول ولي ديك شمنا كان شيانا غدا ميساج دينا تنمير الون مدقي ميدنا سولفتي نطول شوية نعطل مدامي توري داخل من الديريكت كيني داين طفنا غير غبلان الصباحي تاكيني فوالا ومن بعد ذاكيني لو بوت دو دوزيام مينوت لو بوت او بو دو بيي دو بن شعيرة malheureusement raté heureusement كان يلعب بن بوت على باراد بن بوت يلعب يلعب العالي ان شاء الله يقيم كان ويوسف سادرة هذه قيمة يزار الزات ولكن تربح يس لا جي اس كا à la 71 minutes un penalty que l'arbitre aurait pu ne pas siffler على حساب كان يسيدنا ذاكيني دي دي لو بيتور ذا شو يتفاهمن اكزاكتومون هناك البالون فوغرا d'un camp à l'autre sans que les attaquants des deux équipes ne fassent preuve d'adresse. L'arbitre choisira à la 71 minutes pour adresser une petite offrande aux Tunisiens. Deux buts. Ouattara effectua une passe de talent à Bad qui était peut-être en position de hors-jeu. En plus de cela, l'attaquant de l'EST se laissera tomber suite à une petite touchette de Ben Cherifa. Badri transformera le penalty que l'arbitre aurait pu ne pas siffler à la sève à quel buteur Katifben. Sous le coup d'une décision de l'arbitre au goût amer, les joueurs de la GSK perdront quelque peu leurs moyens. الحقيقة كويس في مسألة كيني ونكوني غادي في الولا باللي كان عدادين تحبس لا جي اس كا تصوب النيفو ينس فوالا هنا كذا كاين يفاليو دينا globalement l'arbitrage a été catastrophique
un penalty peu évident, des fautes imaginaires, l'arbitre massacre la GSK على حساب كان إدنان لكن les dirigeants kabyles l'ont applaudi لكن pour applaudir pour avoir saboté leur team. Il est extrêmement contre lui, il est responsable de la GSK. On attend de la sortie de l'arbitre du terrain pour l'applaudir pour avoir saboté leur team. Les responsables ont voulu de cette manière montrer toute leur colère à l'arbitre qui a commis des erreurs graves lors du match d'hier. لكن هناك فاليدا contesté le voilà شو صار هناك يروح له ناس contester les décisions de l'arbitre assistant. Reis Smellen s'est accroché avec le représentant de la CAF à la fin de la rencontre. Voilà, donc notre objectif c'était les 3 points, c'est fait. Voilà, nous sommes dans le Vrinsen, nous éprouvons toujours des difficultés à domicile à la le coach tunisien. Voilà, l'essentiel de Kini. Nous allons déplacement historique des Genèvins هو اللي سوبورتور يرزن ردي هنا رزن سواطاس غار ونار نرادس ذي هنا في تونس دونك بظن ردي هنا عطاس كشملنا زين 3000 normalement avec des billets gratuits. Velid a reconduit le 11 qui a affronté Vita Club. Bonjour, donc voilà. داكيني فليتيكيني اوفر كتسواليم لاتيكاكيني لا فونتو ستاد شهيد زويتن فوالا هو كي كان يزمر لو لازير اجيني لي جوور دو لا جي اس كابيني كتسواليم ذاكيني بن شريفه تيزي بوالي ont sauvé la GSK de 2 buts على حساب le buteur. Zakini a un grand rôle défensif pour Hamroun. Voilà. دوكي كان يزمر الديني ذاك التصويره يكي وقبل هذا الديني 8 ارزان غار لابلاج عندها ايد دوخمان ايد حوسن وتندم بول دارا الدينار فوالا. Donc وكان يكوثي دي بوين لو بوتور ساكيني كتسواليم دونك وثند سلق صح ذي الاربيتر على حسب لو بوتور وكذوي تصادر نكويت هناك لا جي اس كا يسخسريت الاربيتر ادم ولي ثورا ذا شي دينا كومبيتيسيون هناك لا جي اس كا على 88e minute بانو حرات لامونكابل ايغاليزاسيون دو الصحية الراطيون بوت عيناني لا جي اس كا ا بوزوان دان 109 109 سي ان جو دو مو يدخل من ذاك مع ناس الى هذا داوين يون دا جديد ان نيميرو 9 ستادير ان افونسونت un chasseur de but la GSK تحواجي كي تكتبن compétition. Belud qui dernier avec l'arbitrage en Afrique toujours la même histoire. On a eu de grosses occasions en première mi-temps. Je suis triste pour la GSK et ديكتب الذاكيني. كتب الذاكيني عدادي ما يفهم انه يشوف des indicateurs out pour plusieurs mois. Et bah, c'est vraiment une catastrophe pour la GSK. C'est une catastrophe pour la connexion. Sauf si تروح la connexion خلاص نقفلت. Donc إن شاء الله هذا جوال سلع جلان عدادين qui souffrent des indicateurs على حسب compétition. ذا شي درنا أنا كنت ذاكيني voilà. هناك compétition هناك un droit de l'exploit. فوالا تنمير تنون مخوران مورا زرين ازر تنمير تنون ميدي كم يدنا في توب شات après la victoire de Raja à Kinshasa
ça se complique pour la GSK. Effectivement, ça se complique. Dès qu'il est surtout la photo qui est vraiment, c'est une grande catastrophe pour la GSK. C'est le meilleur joueur de la GSK. Malheureusement, Athani blessé de Tunis. C'est une grande perte. Il souffre des éducateurs. كثير من الذكيين la blessure de Toufka est beaucoup plus grave que le pensaient les responsables de la GSK, contraint de céder sa place à la 65e minute à la suite d'une intervention musculaire de l'un des défenseurs de l'Espérance de Tunis. L'ancien pensionnaire de l'OMIDA se tordait de douleur en coûtant le terrain sur une civière. Voilà. Cher c'est vraiment une grande perte. C'est une perte تم خرنتي لاجيس كان كان عددي إيمي بليسا إن شاء الله كاد يغال سلع عجلا فوالا داشو النظام داشو يدبوينا كوس ذاكيين لاجيس كان أبزوان دا سون نوف المعنى حوايج ألعاب جديد Mellel fait éruption dans la salle des conférences. Son frère Anas s'est accroché avec un responsable de la CAF. Voilà. Donc, à la حساب كثير من الذكيين tenant l'arbitre sénégalais Maguette comme l'unique responsable de la défaite de son équipe, le président de la GSK, s'est rendu à la salle de conférence au moment où l'entraîneur de l'Espérance de Tunis, Mouan Chabani, répondait aux questions du journaliste pour accuser ouvertement l'arbitre d'avoir fait perdre son équipe avant de demander aux journalistes de poser des questions à l'entraîneur tunisien sur l'arbitrage. Mais la personne chargée de gérer la conférence a mis fin à la conférence avant que les journalistes algériens ne posent la moindre question sur la prestation de l'arbitre sénégalais. Le président de la GSK ne s'est pas arrêté là puisqu'il a attendu en compagnie des dirigeants de la GSK la sortie d'un dialogue des vestiaires pour s'en prendre à lui. L'arbitre sénégalais a été traité de tous les noms d'oiseaux par les responsables de la GSK. Voilà شو يدبون ذاكيين هذه كومبيتيسيون بوين ديرني غاف وناث غاف 5000 كابيل 5000 supporters لا جي اس كا يرزن غير رادس aucune frontière n'arrête les berbères هكا تكتبن ذاكيين بولفار بورقيبة en jaune et vert 2000, 3000 billets, c'est peu aller en double nombre. Seule l'équipe nationale a fait mieux en matière de déplacement à Guinée. Voilà, dès qu'il est un bout de rêve jeté, ovationné par les supporters kabyles. Voilà, à côté de Swalim, dès qu'il est jeté, il a avancé la GSK Zikinia. Dès qu'il est les kabyles derniers, dès qu'il est, ils accusent Ndiaïda. Voilà, après avoir bénéficié du coup de main de la première journée à Casablanca, l'Espérance de Tunis a été avantagée encore une fois hier face à la GSK. Bon, voilà, ça va me l'article fini une base des compétitions. Chabani, la GSK n'est pas n'importe qui, Starfis, Chabani. Il est que les Algériens de l'Ouest ont de grande qualité humaine et sportive. Le rendement de Youssef Belaili est époustouflant على حسب ديس كتدينا ذاكيني ماذا فيلود هناك l'arbitrage en Afrique toujours la même histoire. Voilà, on a eu de grosses occasions en première mi-temps, satisfait de mon équipe. Voilà, on espère le retour des blessés pour plus de solutions offensives. On les a bien mis en difficulté, mais la GSK malheureusement تخسر تونس وين غير ولاش سي دوماج وعيني سخوف سورتو سي لا بليسيور نعددي تخوفا وتسخوفا ارتورا فوالا نعدد كتسولين ذاكينا يميت ايفاكوين ومن بعد ايفاكوين عددين يبليسيون دونك على حسب يسالني ديفون باللي يزمل الحال هذه غيب غاف اللعب اختار بوغور
لا روحتين ونزارة هذه ان شاء الله نتملي كان نتملي كان بلي هذا ديوغال هادو غال سلعجلا وذي حلو ذي نتمني عددي سي البيفو لا جي اس كا دونك كتسواليم تمدي ذاكيني ذكي ذاكيني غاف تساعد ساون ما تبغى ماذا ديكيم إلي وتديدنا أن نخدم السريد كل يوم ديني رايس لا وين السلطان المني مع الاربيتر لا وين ولا النورمال اين يضران بالك من البينالتي إلي 90% هاي دنيني 90% نكيني غاسي ديني 90% إلي فالاب كيني غوري ماشي البينالتي نيس خسران جي اس كا اللي راطا جي اس خسران لا جي اس كا ذوي ذي سلاطين بلوس يعني لا تكتيك هي بلو ديفونسيف صور لا جي اس كا وذي غني يشبه يضربي لي جوور لا جي اس كا كامل لافوت عدادين تضرا امثلنا اوتشي شفي غاسي مساكينين لانت parfois des actions il vaut mieux ne pas trop il ne faut pas chercher le contact avec des joueurs adverses يزمرنك ضرا دون دي زاكسيون هو من ترى خاطر سي با لا باسني عندها يضرا لو شوك نيغارس دو لعب تونس وماشي كرا راه دياوين لو بوت راه دياوين دونك هو ما راه هذه فكاك اخجير ساكني فوالا وين هذه غني وسي دوقع راه يوت وسي دوقع راه وسي دوقع راه بلي غادي يدور ميورر كما عدادين غوايض سي ان جو دونجورو تيشكي ميورر ادي سبليسي وايض داشو الفايده يسعى وكيني وتنفهم مرة أمر نبغي تسمح هذا كرا لي كوبو لكو ولا قرا دونك أولي تسكنا كانت تمدين تتيزي وزو ولي وستي داكاكي كتسوالي السكيني وذا سمي الشطوح يتسدو هذا ديوت وسمي ما حد ديوتو فور كتسواليم ذاكيني دونك أول دينا كان تمدي لكن ما تبغى ما كيما قلت لنا دينينا غير 9 ساون أدنو غالا كنت عرفت مليلي ساكنين عندها أدنو ولي ما تغاد الصح الاربيتر يافونتاجي لو اس تونس ليسبيرون دو تونس نا ولا لا جي اس كا نسافي غران لوكازيون دو نو با غانيي ولا نا او موان ديغاليزي ولا من ليرور لا فوت يخدم بنوح لا فوت يخدم بنوح ماشي لا فوت لو راطاجي يخدم بنوح à 2 mètres des bois عاجب اشتينات لي بوا اشتينات الزاتس ويعطي دوماج فوالا دونك ماشي زورا غادي تساوي المواد غادي تساوي لو غادي تساوي السبع تاكيني هو ما راه غادي تسولو شكرا مليون ديريكت هو ما راه غادي تسولو سورتو تساوي لكن برا دونك فوالا وليدينا كان جا كان خلانا دنيت تمدي تاكيني غاف 9 ساون ما تبغى هذا ديك ميدنا دناويت دناويت حريش قران في دناوي غاف فياتيني لا راطاج دي جوال لا جيسكا اكو دي غني لي كاد بلي سورا كينو كما عدادين تسمية شفاس العجلان تسمية سيدي وغال سلعجلان سي ان طري بون جوار يدربز العالي يتصور بان سي سا سي فريمون دوماج يعني سي فران تيشفور بين السلعجلان نتمنى لي غني انيورار لا جي اس كو لي سوبورتي رزانا كوتاردين تونس اكو غالن دي لهنا العسلامة نسن ما بغن بويدي بغن ديجا ويدي يسدون هذا دوضن سمي سن دوضن سلاجلان اما نوتني ام يورار ام يدبران ام يضميضون وكي الفوتبول il faut maîtriser سنة
شي تخسر ولاش فلس من ولا تلعب تورا لاغيسكا تبدا تلعب. يتبيند اللاعبينس ان شاء الله هذا تكمل كان ارزاق. جاكم دير خير لهنا ار تمديت غير الساعة ما يبغى ربي ار توفاق.